Murakoze banyakubahwa bamenyeshamakuru, tubanza tubashimire, tubakeneye ko mwaje kutwakira muri benshi kugira ngo tubabwire koko inkuru y'imvaho mu nama twari twagiyemwo mu gihugu ca Zambia. Iyo nama nivyo yari yerekeye guhanahana k'uburongozi bwa secrétaire général, umunyamabanga mukuru yari yarahejeje ikiringo, noneho akaba iyo nama yateza gushiraho uwundi mu secrétaire général mushasha. Iki kibazo rero ni ikibazo cari kimaze iminsi, kuko vyagiye bigorana kugeza naho secrétaire général ava mu gihugu ca Uganda twari twaramwongeye ikiringo c'imyaka 3. Noneho ubu rero iyo myaka 3 yaraheze mu kwezi kwa 3, naho birateba kugira ngo dushobore gukora inama nk'iyi ya bose kugira ngo dushobore kumusubiriza. Ariko icyo gihe twari twakoze inama ubwa mbere mu 2021, twari twemeranije yuko uyu munyamabanga mukuru hagiye ikiringo ciwe tumwongeye, ko hazoca hakurikira noneho uwo umunyamabanga mukuru azoba yatanzwe n'igihugu ca Centrafrique. Aha rero icyo novuga ni uko kuri ico kibazo twarashoboye kugitorera inyishu, naho duciye mu kuganira, kuko hari habaye intambamyi bavuga yuko Centrafrique batoyemerera kwitanga umunyamabanga mukuru batarashobora gutanga intererano yabo yose yagera ku madolari 300,000. Rero abo muri Centrafrique rero baratubwiye bati turamaze gutanga amadolari 90,000, bavuga ko hariho n'ayandi 150,000,000 z'amafaranga CFA nayo bari bemeye, leta yari yemeye ya Central yari yemeye gucitanga. Ubu rero baca bavuga bati reka turindire rero ko iyo ntererano Centrafrique itanga yose kugira ngo noneho bazoce babonana mu nama ihuza ibihugu vya mu biyaga binini, kugira ngo noneho bace babahereze ubwo burongozi bw'umunyamabanga mukuru wa FPCRGL. Ubu rero ivyo twashoboye, kuko twaciye twumvikana kandi yuko ikiringo twongeye uyo munyamabanga mukuru hari ubu, kugira ngo noneho uwo Centrafrique izotanga kugira ngo ashobore gutangura, twaciye tuvuga yuko ikiringo twongera ari c'amezi 6 kizohera itariki ya 1 kuwa 5. Sinza kuvuga idonido ingene twagiye duhanahana amajambo, ariko ico nico twungutse ca mbere. Ikindi twungutse ca kabiri nuko hari hategekanijwe ikiganiro canke umutwe w'iciyumviro nyamukuru cari gihagaze kwihindagurika ry'ibihe. Murazi ko ihindagurika ry'ibihe ari ikibazo kiduhanze, kandi si twebwe twenyene Abarundi, ni ibihugu byinshi, kandi twarumvise hamwe hamwe hariko haraba ibibazo bidasanzwe. Ni Zambia twari turi, imvura ntikigwa ku buryo umwimbu w'ibigori atawo bafise, nabo ubu bazorinda kugira ngo baronderere ahandi. N'ibiharage ni bikeyi cyane, murumva ko izuba ribandanya ryaka, harashushe cyane, bigaca rero bituma igihanirwa ry'ibihe, bigaca bituma n'umuyaga nkube uba mukeyi, kugira ngo ushobore kuvugana n'abandi mu bindi bihugu biragoye, kuko umwanya wose umuyaga nkube uri kuracika, ariko aciye ukamara amasaha 7, ukamara amasaha 8 ata wowe udashobora kuvugana n'abantu, urumva ko bigoye, biturutse kuri byahindagurika ry'ibihe. Noneho rero twararavye hirya no hino ico kibazo, turagisha hirya no hino. Sinza kuvuga byinshi byavuzwe, musanzwe mubizi, murabona muhereye hano iwacu. Murabona ibiriko biraba, si ibyo twigisha. Murabona aha hambavu ya Tanganyika, ku nkombe za Tanganyika, murabona ko ibiri biraba birarengeye ubwenge. Kandi kugeza n'ubu nta muntu turumva avuga ati: "Reka twicare twiyumvire iki kijanye n'ino ngorane", ku buryo twese turiko turaraba twitangaza. Bamwe bati: "Reka dusabe Imana izoduha inyishu." Imana ifasha uwifashije. Reka natwe tugire turabe ico icokorwa. Umuntu agaca araba ko ku vyerekeye Uburundi, uretse n'ivyo kuri Tanganyika n'ibi vyari bibaye Muhuta, hose hoja umugwi, kumbure woshobora kuja umugwi w'abahinga. Kumbure batabishoboye bakahamagara, bagatumira n'abo hanze, nko mu gihugu ca Hollande basanzwe bamenya ibintu vy'amazi menshi, amazi y'imyuzure, canke mu bihugu harimo ibirunga vyinshi nka za Burusiya n'ahandi, kugira ngo abo bahinga baze bafashe Abarundi, noneho biyumvire icokorwa ico ari cyo, kuko ntitwoguma turindiriye yuko Imana izokora ikintu natwe tutazi n'icyo izokora icyo n'icyo twosaba ico ari cyo, kuko Imana uriko urayisaba, uyisaba ibintu vyumvikana. Rero muco rero twungutse ni uko ibihugu muri surge, ibihugu bihuriye muri kano karere k'ibiyaga binini, twumvikanye yuko bokora cyane kugira ngo ibihugu vyose bishireho akavyo, bihaguruke. Ibihugu bisanzwe bihuriye muri uwo muryango bihaguruke, igihugu kimwe kimwe gihaguruke, abashoboye gukorana bahaguruke, ibihugu bishoboye gukorana bihaguruke. Mbega ni nk'ibi mpejeje kuvuga, kugira ngo turondere ingene twotuza irihindagurika ry'ibihe. Ego, nubwo atari twe tubikora, ni Imana ibikora, mugabo hari ikintu twoshobora gukiza, hari ibyo twoshobora kuramira: ibintu byo gutera ibiti, baravuze ibintu byo gukoresha gazi, umwuka uteka, kugira ngo tureke gukoresha ibiti, ahubwo dukoreshe umwuka wo guteka. Aha rero nibaza yuko abo muri leta bazoza biyumvire neza, bafate umwanzuro, bafate umugambi w'ingene nk'abantu bamwe bamwe mu gihugu bafise ico birengeje boshobora gutangura gukoresha gazi, umwuka, kugira ngo bashobora kuvuga ati kugeza nko ku bantu bafise amahera angana uko, binjiza amahera angana uko, canke bahembwa amahera angana uko, ku buryo boshobora kuba bisaba yuko bo bakoresha umwuka wo guteka ku nguvu. Nta bintu byo kunegosi, byoba ari ku nguvu, kugira ngo noneho buhoro buhoro dutangure tuziganye bya biti tugenda dukoresha byo guteka, inkwi, kugira ngo tugende tubigabanura. Hariho n'ibindi, ibizuku, kumbure bakabihingura neza. Hariho n'ibindi twumvise bavana mu micafu, bagakora ibintu bimeze nk'udutafari kuva bashobora gukoresha mu bintu byo guteka. Hariho n'ibyo boshobora gukoresha uyu umuyaga nkuva ku mishwarara y'izuba, nabyo nyene barashobora kubikoresha ku buryo nko muri cuisine, mu bintu byo gutegura imfungu, ku buryo nabyo byoshobora gufasha kugira ngo tureke ibiti, hanyuma dutere ibiti vyinshi kugira ngo imisozi yose yambare. Murazi ko hari na programme y'igihugu ya Ewe Burundi Urambaye, kugira ngo turabe ngene igihugu coshobora gukwiragizwa ko ibiti, noneho tubungabunge ibidukikije. Aha rero turibaza ko ico caravuzwe, kandi abe turafata ingingo y'uko mu bihugu vyose tugiye biri muri aka karere k'ibiyaga binini, tugiye twese gukora ibishoboka kugira ngo duterere muri iyo nzira ivyiyumviro, bamwe bose bakore ibishoboka kugira ngo turwanye ihindagurika ry'ibihe. Hariho n'ibindi kumbure bizotugora, ni ibintu biva ku gisenge. Bavuga yuko igisenge kidukingira ko kigenda kigabanuka, ama imishwara y'izuba igaca idushikako ikaze. Ngira ngo muravyumva, mumaze iminsi muvyumvaho. Ushobora no kwinjira mu nzu ukumva hashushe cyane, ku buryo icyo ushaka kugira ngo usohoke uve mu nzu, kubera ko umengo hari ikintu ciyongereye ko c'ubushuhe. Ibi rero iyo bimeze uko, bica byumvikana ko nk'iyi Tanganyika. Irashobora kwipanga ukundi. Hari bimwe bavuga ngo ahantu Tanganyika ngo yigeze ngo irahagaruka, kumbure n'uburyo bwo kuvuga, ariko ico si ikintu scientifique, ntabwo ari ikintu cyerekana ko icyumviro uvuga ko ari icyumviro c'abanyabuhinga, abantu bize ibyo bintu. Oya, ibyo ni ibintu nka bimwe bya Abarundi nyene mu mvugo yabo, kuko Umurundi atemera ikintu adashoboye kumenya impamvu, aca arondera impamvu wenyene, avuga ati umbure Imana yabishatse, Imana yabikoze uko, n'ibindi n'ibindi. Harakeneye inyigisho, harakeneye ubushakashatsi bwokorwa, naho icyo gisenge turashobora kugira ngo tugikingire, ariko tugerageze dutere ibiti. Icyo rero n'ikindi twungutse, n'ikindi twungutse. Hanyuma ikindi twungutse ni uko ibihugu byarongeye kwiyemeza gushigikira cyane uyu muryango w'ibiyaga binini. Noneho bemera n'abatari bwaheze ama cotisations yabo, gutanga amadeni bafise y'intererano, bariyemeza yuko bagiye kubikora vuba na bwango. Icyo nacyo n'ikindi, kuko bahora babivuga mugabo ukumva umengo bimwe bimwe ntibifashe, ukumva umwe ariko aravuga ati tuzokora uku, tuzobikora, umugabo ukumva undi ariko aravuga ngo je muranyongera ikiringo, muragira gute, ibintu nka bene nivyo. Ibyo rero twarabiye tuvuga tuti ubu aba membres bose abitwa ko bari mu ibihugu biri muri ako karere bikore, birondere intererano kugira ngo ibintu bigende neza. Hanyuma ibindi navyo ni vyerekeye ingene uyu muryango, cyane cyane secrétaire général, twaramuhaye impanuro ingene yokora. Hariho ko twagiye gusangamwo ko muri raporo bagiye baduha, batubwira ngo bagiye kurondera information, ukabona amahera yose yagiye asohoka, bakavuga ko yasohotse bagiye kurondera information. Information nayo ifise umutwe n'amaguru. None information uyipima gute? Icemeza ko niyo information yagize akamaro niki? Ivyo rero twabeze tuti ubu rero mwebwe nimutubwire ico murindi, ico mushaka gushikako iyo mugiye kurondera amakuru, kugira ngo niwe muce mutwereka ko ico ayo makuru mugiye kurondera, mutwereke ko hari ibimenyetso vyerekana ko mutihenze, kuko kurondera amakuru ajanisha ahantu hoshobora gufasha umuryango, agafasha n'ibihugu biri muri uwo muryango. Ico navyo ni uburyo bushasha twabwiye bwo gukora. Barabitwemereye, bavuga ko bagiye n'ibyo bavuga budget programme, ko ikintu cyose ugiye gukora kiba kiriko ibikorwa, naco igikorwa kagishirako amafaranga azoshobora kukurangura ico gikorwa. Ibyo rero navyo nivyo twungutse bishasha. Ikindi naco baratwemereye, bavuga bati umuryango ukora ibintu byo gufasha mu vyiyumviro, gufasha amareta mu vyiyumviro, ni ukuvuga amareta ari muri ako karere. Ariko rero iyo uvuga ngo recommandation, ivyiyumviro byo gufasha, ariko iyo ubivuze bene uko ubibwira amareta, amareta nayo ubu yasabye ko yoshobora gufata ibyo ashatse muri ibyo vyiyumviro utanze muri recommandation. Amareta afata ivyiyumviro abona bishobora gufasha, bita babona ko bidafasha, ivyiyumviro bidafasha ntibaheza ngo babihe agaciro. Ubu rero tuca tuvuga tuti bakora ico bita la diplomatie parlementaire, ni ukuvuga ko abo bashingamateka bari muri ivyo bihugu boza bakorana diplomatie, ibintu vyo kugira ngo begere amareta, noneho baze bahuza bumvikane n'ivyo boshobora gukora, ko boshobora gutereramwo ivyiyumviro, ariko bikaba ari byo leta ikeneye, ntibazane ibintu kumbure basanga na leta kumbure itari itoshwa no kugira ngo bishire mu ngiro, ibintu bidakunda. Ivyo rero nabyo twaravyemeranije, kandi ni ibintu vyiza mu mikorere mishasha y'ingene urya muryango CIRGL ufatiye ku bashingamateka ko ugiye guhindura uburyo bwo gukora. Ngivyo muri makeyi ibyo twashoboye kuvugana kandi twungutse vyiza. Murakoze.